Te mutunga ke mai o te aroha nui. Koe rā tā te Premier, tā Jacinda Ardern, whai muri ho i te koha a te iwi o te Wairarapa ara a Rangitāne i te ngahere o pūkaha ki te motu whānui. He mea whakanui tēnei aroha nui o te iwi i ngā rangi whakatānei. I tai atu te Premier mētahi o āna minita whai mana ki te hui nei. A nei rā no, a te o Kiwa McLean. Ko te ngahere te kāinga o ngā tini atāne mahuta, he pā whakahirahira mō te taiao. Ka tākohatia te ngahere nei e te iwi o Rangitāne ki te motu o Tirā ki te iwi whānui o Aotearoa. Tēnō hariko mātou ki te hoatu tā tātou taonga ki te whenua Aotearoa. Ko pūmautia tōna noho ki roto i ngā ringaringa o tā ukainga. Ki roto i Rangitāne, Wairarapa, Rangitāne, Tamakinui, Arua. Koe nā te whakaaro nei no mātou, nā e nei mahi nei tēnei rā. E hara i tēnei i te tuku whenua atu, engari he tuku rā nei i ngā ringa aroha me te manaki ki te motu whānui. He tata ki te kotahi mano heketea te rahi o tēnei wāhanga o te tapere nui a whātonga. I hoki atu ki a Rangitāne o Tamakinui Ārua me te Wairarapa, i roto i te kōkōrahoa ngā iwi nei i te tau 2017. My ngākau is a little bit mamai because it's taken so long to get our taonga back. But I also know that we're doing the right thing by making the people of New Zealand part of this beautiful taonga. Ko tēnei takiwā e tūnei i roto i ngā rohe nei o te tapere nui o whātonga. Koena te wāhi, te wainganui pūnei a pūkaha nei ki roto i taua hora ngahere nehe i ngā wā aumua. I've always played a significant role, Rangitāne, in looking after pūkaha, and absolutely we see no role, an important role for them to continue, particularly with the Crown and working in partnership. Atu i te taha ōkawa o te kaupapa nei he mea tohu tēnei rā hei whakanui te huringa tautua ngahuru o Manukura, te kiwi inho mai ki pūkaha nei, i mate i te kohitātea i tēnei tau. Me te aha he tua papa o te tua kiritanga o ngā iwi o Rangitāne. Rangitāne footprint will remain firm on the whenua here at Pukaha. Ka mutu e poho kereru ana te iwi nei ka noho te ngahere hei taona mō te motu. Te o Kiwa McLean, te karere.